y esta mitad de mi boca es como el agua del río que corre entre peñas rojas. Me voy riendo, y aquí voy lamentando, más me fueran siguiendo, me encontrarían llorando. Venga para acá, mira. No me tinta, Diego. Venga, que su tata no va a castigarla, ni va a sacrificar tampoco lo que hizo, porque está diciendo que no fue por malo. Su tata comprende que usted ha caído hija lo mismo que tanta, que siendo inocente, humilde y buena, se entregan entera al cuerpo y el alma. Mozo él, usted moza, los dos fuertes y sanos, llenitos de vida recién aclarada. No olvido el que le decía mejor de sus brazos y usted son más lindos que el de su mirada. Cambiando ese cielo perfecto, cambiamos, llevando la mañana a la esperanza, creyeron hallar ocultando su boca que prendieron besos para que se estrellara. Vino la letrana de la primavera, luciendo los caldos, sus flores forradas, ordoñó el suspiro de los matacanses y hubo contrapunto de ronca chillada. Nació en el lugar de una aroma nueva, que el viento travieso mojó en la cañada. Y ofreciendo el aire y escarbando el suelo, con ansia salvaje guardó la torada. Se vio los pájaros matar en pareja, juntitos los picos, abierta la ala, amostrando los picos su amor violento, maduraba cielo, sol de fuego y alga. Y ustedes sintieron fuego en la arteria. Cada vez entonces fue como una casa. Se sintió por dentro la fuerza del instinto y el chino cumplieron la ley más sagrada. No llore, Camilo. No tenga vergüenza de mostrar la cara. Si no es un delito darse por cariño y sentirse madre, no es nunca una falta. No le importe fija que el pago mercurio en su centurión de lo que la cree mala, más peores soneras que matan sus vidas a poder vecinas en borrar. Cuando más casi porque lo sepan tuitos, para ver sus pechos, pero miran su ropa, será su